Põhiline on see, et praegu õppus läheb hästi, nagu plaanitud. See etapp, mis praegu puudutab staapide väljaõpet, ma arvan, et on õnnestunud. Minu arvates on tegu erakordselt olulise õppusega. Ja nagu te ütlesite, õppuse mastaap on suur. Me saame harjutada kõike seda, mida peab tegema kriisiolukorras Eesti kaitsevägi. Ja sama oluline, me saame harjutada ka koostööd meie liitlastega. Liitlased on siin samuti väga massiivse osavõtjaskonnaga, erinevate väeliikidega, erineva tehnikaga. Nii et selles mõttes on tegu väga tähtsa õppusega. Me saame siin harjutada ka staabitööd, juhtimist, sest selliste suurte väeüksuste puhul on juhtimine, lahingvälja haldamine, need teemad, mida on kõige lihtsam just sellist tüüpi õppuse puhul harjutada. Minu arust praegu on kõik see, mis on tehtud, sujunud väga hästi ja väga positiivsed sõnad saab öelda ka õppuse juhtide kohta, ülemate kohta, kes teevad väga head tööd. Samuti meie poisid-tüdrukud metsas ja ka meie liitlased. Nii et selles mõttes mulle kui kaitseministrile oli see erakordselt meeldiv visiit siia õppuste alale. Ja ma arvan, et me oleme õigel teel, mis tähendab ka seda, et Kevadtorm peab kindlasti jätkuma. Peab tulema järgmine, ülejärgmine ja ülejärgmine Kevadtorm. Nii et see on igati positiivne töösuund. Ma olen loomulikult ülitänulik nendele peredele, kelle pereliikmed on siin vabatahtlikult. Ma olen tänulik nendele tööandjatele, kes on lubanud oma inimesed ära. Ja siin ei saa kindlasti mainimata jätta ka tänu maaomanikele, kes lubavad sellised õppusi üldse korraldada. Nii et minu mõelest see koostöö heas mõttes kogum on väga lai ja suur.